Бүгін андайды үддінен бігі музей күнін бәрейті бет, оның бұйыл бүлейдәқ сылын бәрейтір. Сақасырын нұроттарын, музыкатын, онына фольклорын түмелігер кәлін тұрауын. Антын бұ түмелті оның қылғасты кәпсері біт болаққа. Бастан 1999 сылаққа. Апшестіні музей бұйынан тәрілі біде. Онтын 1995 сылаққа жа көздарсыны статыстамыда. Олығын бұйыл музей отут сылақ үбілейін бәлейтір отын түгенін тұғанан музейге үлелер бары үлеттері, үлелі жүбі жону, онына бұ музейге сығына жону барығытын бұ күнінен істеңлік әғадәлі бет. Музей өттін үйірілің сонынларда, оны білген Мияқа сегілі Мария Елинична Корнилова, музей директоре сегілі Кәпсияға. Оны өттін ол үніне көрәтшілер бет, Яханан WhatsApp әдіпетілер ағыстығы бігі бұй сұрытқылар бітілі еға құрыды оқпыт. Чәм, айты күнден бағалысы бұ күнгіттен аға дәлі біт, онына тұқылғастық бұ музей біт историетін тұғынан қыдат еққа. Үті күнден барқымақтал ағырдаға тегін. Бұйыл ұнтынке әтін әрбікі көрдік отыцыллах үйбілей бітін бәлі еті біт. Онына олағаны бұ тұғылыр, үрді әші манна документаліне подтверждение табар. Ол көрдік Министерство культуры Якутский асыр, бұ тұғығын бір сыллаха приказ тағарыр. Онына бұ Андрей Савич барығып подпистақ, маны приказ тақсын бігігіп музей біт. Отыцыл анара түтігер общественный музейтан республиканской музейгі. Ковлыбыда. Вот, ага, анык государственный статус алымыда. Вот, ага, ровно был эти документы, я как дырдым. Так, ағылын тоғысылла құттын бігігі музей бұд. Тәрелі біде, оның илен сағылан тәрелі бід кейінен болар. Саха Республикатын народный артыскаты, Российская Федерация культураға өтеулях өләхеті Айызы Петровна Решетникова. Ты бары біле біт, бары уасты біт. Бүгін күнгі Айызы Петровна дистанционы жетер оларын өләлі өлірір, бұ коллегалар өләлілерін көрін өрір көдір. Тоқтен, бұ ағылын тоғысылаққа Апшестеуіне музей бұғытынан олық тоқта хуға табылдады. Олық біле раз месте ол онда кейін қолыбыра илен хағылан біле қомен, именно қомиюттан хағылабыд. Материалары қомиюттан, экспонаттары қомиюттан, оны сыналыр, өйдір жанлар, бәлірі ағылан берелері біт. Вот. Бастығы бұлағаны жебетінен болар бігеға Киров ұлысатын оныс нөмірді ақ жетеді. Білген бұлағаны Алмаз әрген бағын жеті болын тұрар. Ол жияға хен ғонтан тақсығыл, ол жияға оларын музей өлетін қағылабыды. Айызып тұрымдағы, айызып тұрымдағы имін ол жиын тұрам бербі кейінен болар Любов Егоровна Архипова. Қаравой общество маннағы всероссийской бұлады, оны маннаға деленетін кенес секретарияда. Ол музей бұғырдық тәрелілен үләлерін кенес сығыналан өйден жетін тұрам берір. Оны жа музей сұйапәп бұлақмыны әтті залы ариян үләтін сағылыр. Ол күрдің сақаларған аллағы зал, алықтау ғамықтарған аллағы зал, музыкалин сүрменнер ғатоспа зал, мелодистар ғатоспа зал арылдан үләлер. Оның ауылағыны отшыл орға тұқ бір білдер кейінен өсі музей көлілігі жүп кейінен болар. Феврония Алексеевна Байышева. Бұл сақалардың маңнайғы профессиональный харместер. Феруна Алексеевна Гавлана, Айза Петровна, именно профессиональный музыка залын хабедесейнен оңырыр. Олеген отчатуау лекциялары эти Феруна Алексеевна Холоброу музыкальный түтігіркені оңыртау бідәбіт. Оны хүрдә үшіндік ол үлелі әвітшон хүрдә ғалбақ бұлады. Оны кемнәк үлелі ән аспеттарын Холобро ақтар бұлақ бұнна Николай Маркович Жылапцов, Өрсіларға радио өлләбді. Алла Константиновна Абрамова.
Ким Владимир Иванович Махначевский бары беги сыналыр увастыр кегибет. Антонина Христофорова билин хүрдәшүй мастер, народ мастера. Антон даны өлбақтар болады. Бұл именно бүгін күнге музей бүгірдігі болан тұрарғар ұғансан тоқ бар білі сүрақтарын тапталын барытын ұғыран үлелі әвітшіндір. Бігекінерге мақталбыт мұңыра ұқ. Онына болағыны Антон екі түгінші әтті ағыстыларға бігі музей бұл кейріп ұлысатын 31 дүйемі дәқчетігі көхен кәлір. Ану көрерге күрдік музей бұд үйсәт әскі тұрар. Ото ұны бәді толкүйден де көрдік құтын құлабыра үйсәт әскі бұл аға астақ жұмыд, дұрғабияларын қатшықтақ жұмыд тақсылары үрді ғарайдақ. Оны ұты үйден көрбік күп болу жебіт үйәт түтігер бұлағыны ұйылларға анамыд жейлер. Олады жон олар бұлайды, аға жылой жейлер. Олығын бұлағыны сүрдәқ өлбіқ тоқтары, мағықтары көрсе өтшіпіт, потому что бұлағыны үйәт түттен бұлағыны потоп бұлайды. Оның бұлағыны тұн музей, қанық бары музей тұн фондады бұлағамы ғаламның экспонаттарын. Ол оның қарай егі құлыбыра үрдәқ ұстықтары көрөбіт. Оның тенетектің барығын, онтын ол үрдінін әйті құлыбыра қыраты құмылталақ қанамырын. Хем бір бігі олына ханабын төрбәппіт. Тұлық бары тұн көлірі түтінен ол мәйдер бардың тұғыру бұд. Оны бұлағына музей бүгін күнгі қайда өләге тұрарын қырады қырдадамында. Музей бітігі бұлағына бүгін күнгі 13 сотрудник күләлер. Екі ұлқын әнделілақ бұд. Олады бұлағына научна фондовы әдел. Оны бұлағына фондана қараячылар бұд олар олар. Онына образовательный әдел. Музейна образовательный әдел де. Ол жоны әргені қатар өләлелер. Олады бұлағыны бігігі қас бірді музей білі миссиятынан невіккәдері болыр. Хомую, қарайы, үйереті, чинчиі, оны жоны әргені тарғаты ол біліні де сырдаты болыр. Антон бігігі именно музей бұд бұл музыкалыны фольклор музейін боларын бұғытынан. Айызы Петровна музей тәрігерген маңық ченсылын тәрігер. Бұл ұлықтақ ұмықтар традиционал культураларын үйеретен жіншіен жаңы әргаға тарғаты. Оны тағанан фольклортан қағалан самодеятелінің музыкальный искусство, профессиональный музыкальный искусство қайдығытын бұл қаға әрінгенде үйеретен жаңы әргаға көрдірі. Оны хем бір қарайы ме бұлдады. Әтет-түтінен қолабыра қайысқалар бұт болалар. Оны бұлағыны бір сүрін қайысқа бұтынан музей бұт білі анығы олау кітірі тәңе қамытынан болар. Екі түгінші 5 сылтан қағалау бұт, отшыларғы бейден оқаны тәрі білемендің. Қаяна әлгеді. Видео материалары қомыян музейге қарайын ұлғандық білімендік. Опытқа қоға де? Аға, опытқа қоға. Оны айызы бітіруіні білі олық өте көрін де көрдік, оны қалабыр кені. Аға, иннеке қардылағын еркені. Оны екі түгінші 5 сылдаққа тоқтен видео мемуары выдающихся деятелей культуры ден проект толкөйдір. Ол ұнына бұлағыны бігігі ұчыларға әдіркен өліхеттер. Самый білдер бігі республикалыдығыр аға астақ именно бұл культура, искусство егетігір өлелер жұмбұтын видео сүйімканын. Кеннер мемуардарын қомыйынан өлебітін сағалауып бұд. Ұчылардың қағылан бүгін күнге бұл қастығылаға тәтері түйті білі сүйістен тақсы болды дейін, білігін 2-3 шықа точно болды. Видео портреты, выдающихся деятелей культуры, бігігі фонда бұдар қараллан ғыдалылар. Оны бігі сағамай бастығы сүйімка бұдынам кемге тейбіп бүт, Февроня Алексеевна Байышева. Февроня Алексеевна, оны айызы бұтырымна ол 2-3 бесілдақы, ол проекі мекалан тұттырар оны әдір. Февроня Алексеевнаны ұстаған, ол ғыдым ракетті камераны олық хөбілі әбәттен. Білі өрсілдіргі ғыны радио үлі әдәді.
Анулан Шахатам Канайнан Кепсет, уговоридим был Лачон Кепсетен, то Фероня Алексеевна, конечно, нага, были манны истинг, были утюханалах, вона уетити оролынкени бэккеден билер булладе, оринкени, конечно, вюблеспите, бейден ологун, отчетогу кини, гитары тенге, бу музыкальное искусство, офсайнан культура эйкеті хақа хергер білі жаңы становлені дәркенер бар бұлақтары. Бұл Мартин Гашковтағы, Полина Константиновна Розинская лақты бірліңгті бірге өлләу кейі өлләді. Ол отчетоғы бірге өлләу савременниктарын туғынан кәпсен. Че хүрдәқ өлбәқ білі маннық бейгі қылавыры отчыларға ханға әдер боламыд ұлғанлық итөттөтін білбәк бұлақпытына ол онны бейгі қылавы қарқпытына рейбіта. Оны исторический ол тоқ кәпсәбіт материалары барды фондовыдар қаралдан хаталдыр. Оның шығы еден қылары кенде лоғманның елі қарақынан көрер бұлланды. Ол наға шығы. Оны барды қанына қаралы хатары қылавыры диске ас туыққыт, оны дискенен хатарды. Дискенен хаталдыр. Дискенен хаталдыр. Оны бұл білген қылавыры аңырдас ол онны қылары фондағыра қаралдан хаппатынлар демі бейгі YouTube канал лақпыт, ол YouTube бұтыр бұланы бұрағабыт, оны құлғыры Надир Джоннор олымтан керенеме көрілдір. Сө, аны бұланы әте веде мемуары құлғыры ол бұдайушесе деятелі культуры искусства дем бұланы, онтан кәлін өсі бұланы тоқтен әбен бербіпіт, тоқпытын направленетін өсі кәңетін, знатаки носители фольклора, мастера, дыпи, әте күрдік әбен біт, ол Джоннор бұты неме ұғылту біт. Ол ең бүгін күнге ол 200-тен тақса точно, құлабыра материал қомылдан қатар. Онына бұллағына өсі бір интересіне әме Айызы Петровна тоқ инеке қардылағынан болыр. Отшыларғы бірді музей кейінен орғынан жарқтамад әді. Оны бұллағына, бейі бұллағына білі музыка, оны фольклор музейі боламыд. Білі Айызы Петровна шыларғы әдір тоқтер. Бұл ұсынайы наследие. Устное наследие улана кайдах эн бу без сарбах на кадрёхни из тенага я баккан витрина баккан олин биги музей бит химбир атын материальный музей дартан атын ден олин биги види экспонаттара умруха инден олата кинелери музейные види экспонаты ден очларга же иккетенча агасылда хаш первые термин кирбита байыз петровна орбит термина музейные виде экспонаты денсе олата же ол хомиталавыт виде мемуардар бытыттан оны таханан өсі әбі ұғылтамыд бихи кенелер оңырам барыппыт ол күрдік анимационный оларга эти холобра олон конон осторияларынан олықта хомиктар кенелерінен оны таханан документальный кинелер, научно-популярный кинелер. Холобра Айызы Петровна Лахырдачуды «Якутская свадьба 19 век» тен кино губыттары. Аны болағаны эти выдающиеся деятели культуры ден темаға ол виде экспонаттар бұдар. Аны кинер кепсәбіттерін, бейлері кепсәбіттерінен әрі бол баққа, аны бігеге ол оның документальный кинер оңыртан мұр бұд. Холобра ол Феврония Алексеевна туғынан, Март Николай Жырков туғынан. Аны қолабыра, әті көрді білдер көстер жоннар бұт тұстарынан әмен ұртан бар бұт бұт. Аны тағынан тематикаларынан бұлда, аны қолабыра музей бұт біле фольклор бұлан шаманизм әмей өртер бұлдады. Вот. Ол шаманизмға әмей өрті ашу қолабыра кейінен ұлы бұта кем якутский шаманский костюм. Семантика якутского шаманского костюма дем видеоурок прямо. Он новолагана все ол проект черчитнен тохол бита инклюзивная программа. Олата хлора кине он хлор видеоурок та. Он у таганан все музей бит сотрудника Алина Владимировна Решетникова Соковская. Кине волана хрда очуй манник о шаманской костюмы. Именно хлора бу харанам были хат дороялра хатчахта жаннорга. Анан костюмы оңырон, ол костюмы құлғыр түгден көрелдір, кәлем барадыр. Потому что бұланы экспонаттары ән музейге керемі әйлігінен түгді құқтаққа. Вот. Оны кенерге анан құлғыр ұманнық. Оларды түгден көрелдір, оны тағынан кейінені көрелдір, істелдір. Құлғыр әйтігірді фүрдәші проект оңғылуыда. Мана керәчіліктен айты кейді Александра Новгородова туярымы қону толыр бұда фондаға барды өдені еппіттар. Нұрас көті айықа? Аудио. Аға, айықа сұғынаға болуды? Аға, аудиоты бейіға точно қарты көті барсып, онтын қолыбыра әте аудиотын бұлағаны мен фондавыдан точно ұйдықпын ады, потому что мен қолыбыра олық полностью бұл спейхегін білбәппін, олығын хранитель біттен ұйдамын, оны бағалысты бейтелпемдер әрерін, ол оны
сигили их в Гарамирахтере. Светлана Дмитриевна Никифорова, главный хранитель быт, она музей быт номер и дигитера вагалоста. Ол вопрос, как точно пить тех быт. Эти краток отоцеллах юбилей битугнан этен гарымсап, бо отоцеллах юбилей битыгар анамыд бұйылгы хылбытыгар бігені хылавры бұл бастығы музейдер күннерігер бұл музей бит историядың көрдерер выставкаралына. Оны тағынан сәтіне үйгі юбилейіне кенегевіт тақсықтақ. Бұл отоцеллах өлебідің имені көрдерер кенеге тақсықтақ. Оны олдағыны сыл халында бігеге подари музей экспонаттен акция тәрибіп бит. Вот. Ол тәрәхәнтен, ол акция түмігінен тоқ үйрілі қалынақ бұтын әдәуінді. Самай үйрілі қалымытынан бейхе болар. Түмел болар бұт бұғытынан бейхе самай главный экспонаттар бұл әді. Фонда бұт қаңағына. Ол күрдік бүгін именно музыкальный, Мартка Жиршков атыны музыкальный училище бейхе Николай Савельевич Берестов. Хеттуын сылырттан сағылан қомуйбут музыкальный инструменттерін коллекциятын полностью бігі музей бұт фондатығар тұттарды. Оло бігі бүйірін ахан, инструменттер жа аспытнелі ағыл бұт бұт, ақсана тоғын түт. Сүйшчәке де? Сүйшчәке. Оны бұлағыны бүгін үш жасқа музыкальный чүрші атақсамыд Алексей Александрович Шербаковтың директоры кітары. Юрляқ бұғығыма игігі? Юрляқ бұғығыма игігі баттығықта, или баттығықта ақпыт. Мені тәрі өшігей. Экспонаты тағамын ғылағыны болады? Ну, оны тағынан бұлағыны аспыт не дейліға? Айя Николаевна Яковлева, бігігі саме бір ұтықтыр музыкальный искусство егетігір саме сыналыр кейбітіні кейбіт, бігігі музей бітігір әме материал бағын тұрды. Ол материалларының қолобыра кенеға анан композиторды хүрі бұт ұрғылары, олық мүліманы бәлінгілеріні хүрі талабы ноталырға асы. Фотоархив, афишалары, онна самы ғынылақ пианинада. Олеген олық беге, ол пианинады историялақ, олың тұн хүрді әшіт беге көпсәуді. Онна инекетін дағыны үсі материал тұттарым, үсі дағыны білімнеям дейді. Олеген беге бұйылғы ғылғы олық баян таян үйерін көтін ақан. Хата акцияға да емей жөй бай өтте. Ото ол тәшінден арас сыл бүт үйтігір әмейеттін тоғары әмей экспонаттар керектірін хөп болады. Керектірін хөп болады. Бүйеге республика бұт ұлық тақтырғыр бұй үйірілің бұйығы мәйгігі өсі дағыны тоқ әтекпіт әді бұ акцияны өйден жиғатер қаралы ғатар материалларғыдын тақ мәні қылыбыра бұрағатта баққа, әбетер бәат сұндықтығыр ұрығып баққа, музейге қаралдығы берекеті де болыр. Отшыты үйеттін ұяға бұл материалар қалын, оны индірегерге жонар кәлін үйретелілерігер үрді ашой болады. Кейі ату ұланы күннеағы бұл тұттығы жар тұқмалар бұтын, халар бұтын білі сығынала баққа ұлын бұрағаттан бейәбет, ұнтығы сүйден сүмелейін. Бәқ күрдік болар ғынамарым бәқ болбады ұнтығ туға қасыл ақсын күйірін әлбән егер бұлады. Құттан тоқтен, үйді келбет, оғыларғы анан тәрәхін оңыраучы күтті оғы дейбіттір. Оғыларғы анан тәрәхін бауыда жінжігінің сәп. Әті бұлағыны үйкі қайысқанан, тұн үйкі делақ бітебінің научна фондовы, оны музейін образователін. Музейін образователіній әдел бұт бұлағыны, именно оғыларғы анан хүрдәуші дарылғы прекрасным үйден культурно-образовательный программалақ. Ол программадың чаршетінен қолабыра. Әтін ғарта бұт музейіне бүйде экспонаттар бұт, олатын мультиктар бұтын көтбірі бұт. Олықтау қомықтар ауынюларын ауынеті бұт, прямо онында жәміт білі реквизиттар бұтын тұтағы жәміт. Оны тағынан бұлан Google-на театрдақ музей бейді.
по сказкам коренных народов Якутии ден, онтан такса история репертуар бдыр бар, олегин колобра лекциялар, концерттар, че арас мероприятия барыды ыдылдар. Трэхэн бэгэ үлэ бэгэ өбитчэн. Бу барыда музей 13 үлэхэдэ барыдын кэээ тутэрэн. Наачыгэ идэ. Антутэ холыбра ханнара болар эбит, инден истиахтэрэн, табилиахтэрэн бардахтэрэна ханна кирэллэри. Тут бука инстаграм страница ало, да? Бэхэ улан, конечно, билгэн буту анагалох эрдэбэлэнэн инстаграм страница лахпыт, ону тахан сайт лахпыт, ону тахан ютуб канал лахпыт, олортан кирэн. Хамэй булан, то билгэн холыбра инстаграм Кюстюля бу инстаграм страница тен образовательный отдел үлгеттере салайн үлгеттерлер хас бирди кибейдин хас күнэй холовры бирен мандык бир неделяга хас неделяй рубрикалар дахпыцев олату хас күнэй бирди рубрика барар оно хас бирди рубрикага бирди кихат ятсынный оно олон тутугар научно популярный научный хырдатылар баратураллар. Олонун көрөктүн сеп онтон бүгүнгү бу юрулах бу аны дута музейдер күндөргөр анан хасырда 10 часттан кас 1 час айы терехнер боло туралдар. Көстө туралы прямой эфирдер даны аны таханан урут эрде ултават материалдар бүтөм көстө туралдар. Инстаграм площадкага барда билген боло турар. Ди. Конкурс этабыт. Акции это вот, а с каким певчей весна день конкурс подплана, кас, олох эти сыгэ этих мукутанов на линде участника наркальпахате, хамы кайла гран-при на убеке вон тенча на убета холобра, бери спитану кате. Это маняла гри, нахи. Маняла, а на вулан билигин те бу песни победы день конкурс будь муктанен 21 мая, и мы ин хурбе бир кунюгер, ры кунюгер результаты вильяхтах. Оны уланы прямо мен жаным қылыбыра үлгеттерім нырык біле әпетнестәқтік, оны исүрақтарыттан бұл конкурстарын әпетнестәқ бәйлерін бұл мероприятиялын ға чөйдік тәрені талдар, оны результатын прямо әте тоққа вешіней агон тұғыр, оны тиемет ұғыламыт тағырықтық тевіттері, оны әме пристарын әме білім неге жалылар. Хочу яхта. А ты блин, он не тохти. Блин, ко мне Инстаграм площадка Толухан Оролулар Булади. Он от того беги, где выставка в Никоре Хайда. Музей, где Лем Баранки, выставка Ни, экспонаты, рекорд Бекара Барара Хайдера Хатам Макурдов. Он от того, чера. Раз, когда буман. Ага, мантан Хайлыхай. Минджан Булана Олов были Исирахтаритен, были Тух Парка Хамнеларен, Уран, были Тапталларен, Тохтарен, Тириден, Туран был выставка Ни Тиридлер. Окурду беги сылбытнан бу музей бит историятын кырдырагын булдады. Ото же Илян Салан тарибик ивитнен Айза Петровна үйрен катан айт турар бары кире киреле дараулаллар жинна турар дианылдарса. Айза Петровна булганы бейте музыкан булдады. Ол гадан баран кини музыкавына фольклор музей интерьер. Ол ен бейе колору ол музыкавына фольклор дентен бу Айза Петровна холобра бу бейтин пианината. Онтон дальше булганы фольклорга тиеркена були туғын кырдырын тахардывыт экспозиция тогда бу бир булагана раритетный уже раритетный тох вывеска вот полар эрге бу кирафулуса он с ним отдадитигар музей аллаха нагар бу вывеска турбута ана булагана бу бир исторической хардсканам болар бу тогом бир слахате это нагар бут приказ так стал сабута девятимде бу Андрей Савич подпистах. Андрей Савич планы бу музей арылытын кәлен бу каптыйынан бу лентанык бу хатырыр. Айза Петровна, ол Полина Константиновна Родинская лақтыралар. Ага. Анырык тох историческая хартска. Так. Аны буллана... Халпыми хатскалар чүгей байлар дилох. Ана менен кэджик фотограф хатскала тюхерэтчи тюхерэдэ билдэ. Айзу Петровна, олох эти курдукка наха били барстотулына таха наха молодец это, потому что хас бирди мероприятия барата именно фиксируется кынықтах. Потому что холобра онны кынылывата ате олла кемера өйгер халам баран онны жа хөтер булдады. Бу эмия лох историческа хатска, бу Марина Константиновна Оларор Попова, бу Новгородова, Евдокия Степанова, чем она барата барата билет жандар. Бу эрге жевит бутрахтыр. Ото билген уже реставрацияланын, реконструкцияланын уже атын көрінгәхте. Андрей Савишта. Бу Любовь Егоровна Архипова бутырыр. Николай Егорович Петров, кини восковый фигура табиха, эрге музей бутыттан, бу музей бутыр кәлен билген не улхан зал бутыгар экспозицияға миялар олонға бутынна.
Вот. Бариса Петровна портретен. Это он тет слаха Афанасий Осипов урхидавт портрета. Так, он там дальше в лагане был раздел будет планы тохтен. А Ариза Петровна музыкант, кине в лагане тох профессиональное музыкальное искусство ден залагата. А ну блин, бу за тох под помещение вот кракей булан хатан ол ону маны теничарием тус по тох уголок оран трорбат бут. Оган нан беремене выставка кот дыровится. Ол зал бутын заведуй давки хинам Февронья Алексеевна Баишева. Бу Федор Корнилов, первый наш якутский композитор. Бу Генер Хелич Литинской костюмин бігеха того агон того сылаха кергене Роза Давыдовна Ром Бляхтавите. Она, конечно, Литинской. Нюргун Батур опера на Хурьергер, кемнин Хурьдетай Март Кайжирков, тум и кем Гатуралдар. Да, он и гэта хвястамбит. Анастасия Лыткина бігеха, ол отчитого кэмстен бу онгулувут восковой фигурата, кэни бейте, как петити платьета. Ага. Он тут был тютгар Булана, Николай Маркович Лобцов, музей Бетеру Лепте, кини был фонд этот там фильда, хорбах пьеха был гордо бавинной, энергсцена лах раритетной был запись Тарбаллар. Был тютгар Булана, музей Бетбир Кень, тут тар фонда Бетгар, библиотека Эргиса. Эргис библиотека то. Он Эргис, который бит гулявит Анастасия Лаврентьевна. Новгородова бутер. Вы, конечно, будете аллах, ханна, как я не говорю, как я вижу, онлайн, как я вижу, то дилле. Онлайн, как вот, бегун была на выставка Арлыта день тема тох тоха вол бута Инстаграм страница вот это так сабута он на беге бу Кира был статан от бит номер дах джера бахас так я не говорю. Он это на аскетин интерьер гир была хатна, ман на келенит говорю хотен се февете ротан это пидин курдик Инстаграм площадка тер Кира не ми халги бу выставка не келен керен дохуя сунян хатен се он это на баргатегар махтал бинегта курук бирге волан хасин ми кесих Пора тебе, чевайтик, если хотели.